Nah, nak ujan. Aduh. Ya Allah. Mano ikan iko, oi, dah. 10 ekok cacing belum ado yang nyangkut. Noh. Ai. Makannyo bae cacingku. Latihan nari. Oh, jantan nari ngo. Oh, nyari duit, coy. Apalagi basing kok jadi duit. Dak tahu. Dio tadi tu, ku jingok snapnyo tu. Cara repang itu, tapi dak tahu, asal ku telepon, ku SMS, ku WA, tapi nggak dibales. Apa sih maunya? Dak sing tadi dak tu. Tapi nyalot terus, awak modal sedekah. Kirim es. Bawa es. Dah, aku nelpon Romi dulu, bertanya di mano. Siapo, man? Nelpon-nelpon ni. Jody. Halo. Halo, Jod. Halo, Rom. Di mano kau? Di Repang. Mancing. Ngapo? Mancing? Oh, pucuk kerukan Repang itulah. Yo, siko bae duduk-duduk. Yo, ditunggu. Yo, kami gari, eh. Tak pun burung. Yo, yo, yo. Tunggulah. Jack. Dia ni mancing di Repang, kito ado motor sikok, baterai tigo. Nak kito gari. Di Repang di mano? Di ujung, parak taman yang la roboh. Di manonyo? Dak tahu je sebelum taman, kalu liwat bawah bengkel. Nah, bawah bengkel bawah, Rengas. Rengas. Ngapo kito situ? Mancing. Oh, mancing tengah hari. Ngambek upahan. Ban bepanas. Nak situ. Payo tu motor sikok. Lek tigo, eh. Payo berangkat. Payo. Hati-hati, Jack. Ya, sampai di mano Romi tadi? Ya, ya, rame mano kau? Lai, mano Romi ni? Ujinyo mancing di Repang ini lah. Caknyo. Itu noh. Oh iyo, jolah itu. Sini, sini, sini. Hoi, hoi. Kito bae, ecek, ecek, ecek. Nunggu lembet-lembet bae bejalan. Romi kito. Kanjat di. Kanjat di. Kalu campak. Lu kena dia mati. Iyo. Lu kena dia mati. Ecek, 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 ecek main ni kito tu. Nyanyi. Terus tu kito nyanyi happy birthday. Kapan kau punyo? Jadi kito ulang tahun. Iyo. Kau tu pulo nggak jadinyo. Udah lagi. Bah! Ui, jom. Wah, ngapa kan? Kau ni biasonyo nelpon ngajak duduk di pucuk bak ngilut. Betul, turun yo, mancing seorang. Kalu apo, Jack? Gabut. Kalu keteguran pulo. Iyo, Ustaz Baheram di kebun tebu sano, nak ngundang Ustaz Baheram tu keteguran. Ape? Lah, lelem. Lem. Sak wadah. Gede. Oh, seronok ngacau, weh. Mancing sih kok tak jadi jurang. Tak baik, Rom. Aku nak pulo mancing, Jack. Ngapo be? Turun bae, Jack, gabut. Ngapo, Bun? Nak pulo mancing aku ni. Ngapo tu? Mandikan cacing. Gigi. Mandikan cacing. Lah, banyak Rom kau dapat iwak. Ih, keno. Sok keno. Ya Allah, Jud. Alah, kebesak kau, Jud. Rajut. Besak lah wadah. Oh, Rom. Oleh iwak endo laju besak. Wadah cacing kan? Iyo, cacing laju, ikan laju. Kalu bae ya tangan. Kalu bae. Kenapa? Oh, Jack, jangan buncu gini, Jack. Tuh, tembak kan itu lah yang kalu bae. Sudah tu lah kan. Aku puasa. Nyari tempat lain mah apa? Nyamuk mana? Ya Allah, hujan iku. Kau nutup kan. Ngaduk ke mana nyamuk ikon ni, angin sepoi-sepoi. Nyamuk Aedes. Dong banyaknyo ikan. Jack, jangan itu gini, oi. Kalu ado antu banyu. Antu banyu, antu air baso kami. Antu banyu. Emang iya ya. Kalu berapo ikok cacing, Rom, habis? 10. Ya Allah, Rom, ambek upahan mandikan cacing caknyo. Iyo, ngambek upahan mandikan cacing, umaknyo ke Palembang. Umak cacing ke Palembang. Iyo, angkat. 16. Angkatlah, Jack. Angkatlah, kalu masak. Angkatlah. Kalu budak tu lah kecut. Kalu aku ucat ya. Ikan lagi. Antu air dapat kali kau. Angkat deh, pacak lah begerak-gerak itu. Pelan-pelan lah. Nah, lah jujutnyo. Sentak. Cepat angkat aja, payu balik hari ni lah hujan lagi. Kacau. No, kan dak perlu dapat. Oh, no. Puaso nian saya. Iyo, puaso. Payu. Balik, Jack, balik, Jack. Hari lah hujan no, gek dedek Lesti gek demam. Coba maghrib kali kan. Heeh. Oh, iyo, dio dang pas dang bebuko kan. Iyo, mendak kau keteguran pulo, saro nyari Ustaz Baheram tu. Lah, yang tinggal. Aduh. Ayo, nunggu kau datang sini. Tet, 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 tet. Duduk sini kau, duduk. Aduh. La ilaha illallah, ya. Ada. Ya, ya, adi lah sore, lemak apo lah, ya. Makan tu lah lemak. Makan tu lah. Yo, rapi yo, cak ratu repang. Awak kalu cucuk repang ni. Eh, cuma apo yang ada? Mano ya? Main Yasin mah ni. Main apo? Iyo, main Yasin. Mengimbangkan. Oh, Yasinan. Baso kami Yasinan. Yasinan, apa-apa, imbang-imbangan. Eh, makan es. Bae, bae. Bae, bae. Osem dulu, osem dulu. Di situ, Bang. Iyo, tak naruh imbang-imbangan. Ilang kau pancing. Bawa orang. Agak ilang. Itu, Bang, anu. Bawa batang itu. Iyo. Itu. Iyo, bagus sih kocak. Iyo. Di siko kagek anu anunyo, Yasinnyo. Yasinnyo, eh. Yang ini besak anu. Besak anu. Kecil kau patah. Iyo, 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 iyo. Baru-baru. Oi, usum, usum, usum. Usum. Usum basingnya. Lang. Nah, putih galo. Usum basingnya. Nah, jadi. Tangan kau dicurang kok. Tadi kau main ini, kau main ini ke. Putih. Iyo. Jadi, jadi. Lihai. Itu. Oh, siap sih kau siap galo, eh. Hitung sampai 10. Satu, duo, tigo, empat. Iyo, Jam. Ngintek dulu ah. Oh, tek lagi ramo ni. Polo, siap galo. Ocol. Dah dak muat. Coba kecil perut. Nah, muat. Mano rombongan itu? Ah, berlari ke situ kalu. Ram. Nah, itu dia cak itu. Romi! Aduh. Romi. Oh, jadi kau. Bagi duo. Bagi duo. Hah? Dari aku yo. Lagi Jack. Jodi. Busuk mengam getak katus. Bah, main situ-situ lah. Mekar, oi. Turun, Jack. Nah, parak inilah dak ni. Itu dio caknyo, eh. Tancap kali ni. Au, nak campak pulo kau, Jack. Kotor oh. Nak campak bae kau, nak noh. Dulu aku berani. Badan bae gemuk ini, berani dikit-dikit. Aduh, sakitnyo. Dengkuno leset. Yasin. Jack ni, bos. Senggol. Bargo, bargo. Ya, kalau campak bae. Atau Yasin lagi rapi seorang. Depan kotor marah umak. Lagi. Lagi rapi seorang. Lagi dulu, bersih ke badan dulu. Oh, lebay. Oh, main keruci. Mana Jodi? Ah, enggak dulu ah. Hah, salah akun, es. Ai, manyang iko, 5B. Iyo, dapat ndo dapi tadi. Mano empi ni? Situ coba. Nih, nih empi. Jack, Rom. Jingok ni. Apo dapi ni? Ngejang-ngejang. Jack, Rom. Dapi kalu gilo babian. Gilo babian. Nah, cokro ni. Singa awak dapi. Lu kejang-kejang cak gilo babian main ni. Nah, empi. Oh, dia nyelot. Coba kita. Koin tidak cukup, silakan melakukan transaksi pengembalian koin, tentukan. Tentukan. Nah, kita tentukan, kita mati kan, kita hidup kan, tentukan. Tak tahu. Mati ke bae? Mati ke bae. Setuju? Mana?